ကဲအိနာနာကဏိကကမ္မတဏိကောက်လေပြန်ဆိုအောင်အာဂုတလာဥပ္ပခောနကုနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအတ္တောအာဂုတောဒွါရန္တစေရနာအာဂုတလာဥပ္ပရှေကုမာဥပ္ပရှေကုနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအတ္တော တိယောကရမာကုသိုလ်စေရနာအာယကုသလာဥပ္ပရှေကုမာဝိပညာနာဝိပယုလေကုနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအတ္တောတိယောမကတွေယောကတမာကုသိုလ်စေရနာအာယကုသလာဥပ္ပရှေကုနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအတ္တော ရူဝဝဒရာဗြဟ္မဇံဝိပ္ပနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအတ္တောရူဝဝဒရာဗြဟ္မဇံကုသိုလ်စေရနာရူဝဝဒရာဒုရိယဇံဝိပ္ပနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအတ္တောရူဝဝဒရာဒုရိယဇံကုသိုလ်စေရနာရူဝဝဒရာတရိယဇံဝိပ္ပနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယော ဘောဓိကမဇာယောအတ္တောရူဝဝဒရာဒုရိယဇံကုသိုလ်စေရနာရူဝဝဒရာသရောရဇံဝိပ္ပနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအတ္တောရူဝဝဒရာသရောရဇံကုသိုလ်စေရနာရူဝဝဒရာပြဇမဇံဝိပ္ပနာမကန္တာပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအာဒညတကမဇာယောအတ္တောရူဝဝဒရာပြဇမဇံကုသိုလ်စေရနာအာဂါတနိဇာယရဏဝိပ္ပနာမကန္တာတ္တောအာဂါတနိဇာယရဏကုသိုလ် ဝိညာဉ်ဉ္ဇယရဏဝိပ္ပနာမကနာတ္တောဝိညာဉ်ဉ္ဇယရဏကုသိုလ်စေရနာဝိညာဉ်ဉ္ဇယရဏဝိပ္ပနာမကနာတ္တောအာကင်ဉ္ဇယရဏကုသိုလ်စေရနာနေဝတညာနာတညာယရဏဝိပ္ပနာမကနာတ္တောနေဝတညာနာတညာယရဏကုသိုလ်စေရနာသောတာပတိဘုဝတ္တောသောတာပတိမေစေရနာ တဂရဂိုင်းဘဝတ္တောတဂရဂိုင်းမေစေရနာနာဂမိဘဝတ္တောနာဂမိမေစေရနာရတ္တဘဝတ္တောရတ္တမေစေရနာပစ္စည်းတရားယာယီပစ္စည်းတရားယာယီကုသလတ္တဓမ္မတကကြတော့အကုသလတ္တဓမ္မကုသလတ္တဓမ္မတကြတော့ကုသလဝိပ္ပေအေကုဏတိန်သာနာမခန္ဓာပရိဒဏိကမဇာယောဝရအလွယ်ပဲကတ္တတာယုံနော် အဲ့တော့ကတ္တတာယုံသုံးသုံးပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအဲ့ဒီကတ္တတာယုံစီးရင်းထဲမှာယုတ်ယုတ်မျိုးစားဗရမျိုးပါလဲလို့မြင်သုံးမျိုးနော်ပါတယ်တော့ပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောအာတညတကမဇာယောဆိုပြီးတော့သုံးမျိုးရှိတယ်အဲ့တော့တချို့အရာကောက်တွေမှာတော့ပရိဒဏိကမဇာယောဘောဓိကမဇာယောလို့ကောက်တယ်တချို့အရာကောက်တွေမှာတော့ပါတယ်တော့ကတ္တတာယုတ်လို့ကောက်တယ်အဲ့ဒီကတ္တတာယုတ်လို့ကောက်တာဒါတဏီကောက်ပေ
ကျမကြီးရအောင်တချို့ကပြောကြတယ်ပြောတော့မယ်စေကျမဘုရားပါတယ်တော့အဲတတိယဟုတ်လားအဇာတသဝပါတယ်တော့အဲတတမအဲ့တော့ဒါကနောက်တစ်ခုကနာနဂနိကကမ္မပဝတိအခါဝိပ္ပန္နံတသက်အာကျေစုပြုဖို့အဲရာကောစရာတော်တွေကရေးထားတယ်လေတပည့်တော်ကတိရတာပေါ့နော်အဲ့တော့သူကဝိပ္ပန္နံတသက်အာဆိုတာတော့ပရမဟုဆိုသူအကျဉ်းကောက်တာဘယ်လိုလဲဆိုဝိပ္ပဇိစတ်တေသာအတ္တသောအတိဖြစ်သောကုသိုလ်အကုသိုလ်စေတနာ၃၀တို့ဒါနာန
อะเดบิเดกุตวากุโตสิรณาตองเซตองกูท้าโอเวตะบิรอโซยูก็တော့သိမ်ထူပါဘူးဒါပေမဲ့တပိရောငါရှင်တို့အတိအအောင်ဆိုတော့ဆိုယူကတော့ယူယူပဲဆိုနော်သူသူဆိုတာဘယ်လိုဆိုလဲဆိုရင်တဏိယမှာတဏုမီတဏိယမှာတို့မျိုးအာဟုတောဒေါရဒသစိရณาဆိုလားအာဟုတောဒေါရဒနာရှိတော်စိရณาဆိုလဲအဲ့တော့ယူယူပဲဆိုမှာဟုတ်လားအာဟုတောဒေါရဒသစိရณาဆိုတော့ဘယ်နှခုတော့ 12 ခုနအဆိုယိုးတိုင်းပဲတရားခုတွေမထည့်နဲ့ဆိုယိုးကဘာလေးပြုတ်သွားတယ်လို့မေဝိပ္ပန္နံတသက်အာကျေစုပြုပုံဆိုတော့ဘာလေးပြုတ်လဲယုတ်တွေမပေါအောင်တော့အဲ့တော့ပရိသန်တွေကမစားရဘောဓိကမစားရဆိုတော့ဆိုယိုးမပါတာပဲထူးတယ်ဉာဏ်တွေကထုံးလေးလောက်အောင်ပဲကဲဆိုရင်မှာဆိုအာယိကုတလဝိပ္ပခွနကုနာမကနာတ္တသောအာဟုသောဒေါရဒသစေရနာအာယိကုတလဝိပ္ပရှေကုမာဝိပ္ပရှေကုနာမကနာတ္တသော ဒီဩကရမာဟုသောစေရနာအာယုဒလာဥပ္ပရှေကုမာဝိပ္ပရှေကုနာမကနာတ္တသောတိဩမကဒွေဩကရမာဟုသောစေရနာအာယုဒလာဥပ္ပရှေကုနာမကနာတ္တသောဒွေဩမကမာဟုသောစေရနာရူပဝဒရပရမဇံဝိပ္ပနာမကနာတ္တသောရူပဝဒရပရမဇံကုသောစေရနာကြောပေးရလားထိုးလိုက်ကြစို့နော် ရူပဝဒရပင်သမဇံဝိပ္ပနာမကနာတ္တသောရူပဝဒရပင်သမဇံကုသိုလ်စေရနာအာဂာသနိဇယရဏဝိပ္ပနာမကနာတ္တသောအာဂာသနိဇယရဏကုသိုလ်စေရနာနိဝသညာနာသညာယရဏဝိပ္ပနာမကနာတ္တသောနိဝသညာနာသညာယရဏကုသိုလ်စေရနာသောတာပတ္တိဘုဝတ္တသောသောတာပတ္တိမေစေရနာအရတဘုဝတ္တသောအရရမေစေရနာ ဒါကစေတနာတရားတွေကဘာဟုတ်ပဲတိတန်ကျေးဇူးပြုလဲလို့မင်းဝိပ္ပနာမခန္ဓာဟုတ်ပဲဝိပ္ပနာမခန္ဓာဟုတ်တဲ့ကျေးဇူးတိတန်ကျေးဇူးပြုတာနော်ပြီးတော့ပဋိသန္ဓေအခါဆိုပြီးတော့သူကအဲ့ဒီပရိစ္ဆဝါဒမှာတိတန်ပြသေးတယ်ဒါအရှင်များတို့ပရမတ္ထခါလဲကြိုပြသလို့နော်ပရိစ္ဆဝါဒကြရင်လည်းတစ်ခါပြမှာပါလေအဲတပည့်တို့ဒါစာကြဖုံးကြီးနေနဲ့ကြတော့ဒါတွေကအသေးစိတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့က
อากุโดจารดีมาตุยังก็มาตะเสดตะคู่โหมาตัดทาเอากะหาริก็ตัดเดชิงาลีแกมาดูเอาดูเอาโนสุบุรดิยาตะบิรว่าตัดไปแล้วนะเออจะแกจี้ภิรสู่จังหวะสู้ปริตันนี่ฆามาเกออากะเจสู่จังหวะสู้ปริตันนี่เนี่ยเสร็จเสร็จปริตันนี่ใส่บลาတော့เอกุณวีดานามกันนากระดัดดายวะดัดတော့ဩริสาจินတော့อากุโดรรดาสิรณะตะเสดตะคู่อากุโดรรดาสิรณะตูอ่ะจะดีมาตุยังก็มาตะเสดตะคู่โหมาตัดทาเอากะหาริก็ตัดเดชิงาลีแกมาดูเอาดูเอาโนสุบุรดิยาตะบิรว่าตัดไปแล้ว
So, dongriyae bridhane nama ganda bridhane gamzayo adado aureza jendo agudo zirna. Dasa daku dia dinia demiro rubahano agubiano agubia jana di alawana barero kubia ribana. Oh mo bo biya biya ribe ba sirena zura barero agudo sirena barero dasa daku agubia hoda na da yorara. Ero so bridhane so dongriyae bridhane nama ganda. Bridhani nama ganda, bridhani gamzayu adado, aureza jendo agudo zirna dasadaku. Kamadi bridhani nama ganda, bridhani gamzayu adado, diogada magudo zirna legu. Dwi bridhani nama ganda, bridhani gamzayu adado, diomaga diogada magudo zirna shigu. Tugriyae bridhani nama ganda, bridhani gamzayu adado, diomaga magudo zirna legu. Ruwadra Brahmazan bridhani nama ganda bridhani gamzayu adado ruwadra Brahmazan gudu sirna.
Rubadra Biazamaza Bridani Namaganda Bridani Gamzayo Dado Di Bridani Gamzayo Siena Manakubare no? Wadinya da Gamzayo Mbaura eh? Pare so Rubadra Biazamaza Bridani Namaganda Bridani Gamzayo Dado Rubadra Biazamazangudu Zirena Agadan is Ayana Bridani Namaganda Dado Agadan is Ayana Gudu Zirena Niwadinyana the Ayana Bridani Namaganda Dado Niwadinyana the Ayana Gudu Zirena တပည့်တော်တို့ဟောပစ္စည်းရိယာရိုက်ပါလေတပည့်တော်တို့ဟောတာမဏေယောသမားတွေတို့ကြလို့ရှိရင်ယင်ပရိသန်တွေအကြောင်းကံလို့မေးလို့ရှင်ဒါဒီကလေးတွေဒါလေးကြောင်းထားလိုက်လို့ရှင်မလွယ်ဘူးလားဆိုရင်လွယ်တယ်အဲ့တော့ဒွေပရိသန်တွေဒီပရိသန်တွေဆိုရင်ကာမတိပရိသန်တွေရဲ့အကြောင်းတရားဆိုလို့ရှင်ဒီဩဃာဓမ္မာကုသိုလ်စေတနာ၄ခုဒွေပရိသန်တွေရဲ့အကြောင်းတရားဆိုရင်တိယောမဂမာကုသိုလ်စေတနာ၈ခုဟောလားသူကရိယာယပ
ဒါပဲတော့တခုပဲပေါ့နော် အဲ့ဒါလည်းဘုရားဓမ္မစာယောဝါဒတော်ဆိုရင်အာဟုဒုစိရဏဒသနကုဘုရားဓမ္မစာယောဂျာတော်တဲ့အာဟုဒုအပြန်ပြည်လာတယ်နော်အဲ့တော့ပြီးတော့ဘုရားဓမ္မစာယောဝါဒတော်ရူပဝဒရပြစ္ဆမသံကုဒုစိရဏဒါပဲတော့တခုပဲပေါ့နော် ตัมยุทธกันนาตาดิบริสริตายวาตตโตดิบริติโยโตมาลีวารุตรินตวาวาอิเตยารุติตาสระดิบริปิสิตตโตเตยารุมีโกอิเตนจากตัตตายะราราปิสิยะละจิจินเนยายเมปองปิสิยะสะทงมาปิสริปิสิยะสะทงมาหุโตกาดิบริเหตุตาสระญะมัญญะเนตยาวิภากาอารายนริยะมะกาตัมยุทธะวะยุทธะเตยาวิกะระหุติติปิสิริยะบาเร စန္ဒာဝိရိယစိတ်တဝိမန္တဟုဆိုတာဒီပရိတရားကိုသုံးပါးလေးပါးတို့တွင်တစ်ပါးပါးပဲเนาะအဲ့တော့သုံးပါးလေးဒီပရိ၄ပါးရှိတဲ့ထဲမှာဒီပရိတစ်ပါးကပစ္စည်းဖြစ်ရင်ဉာဏ်နဲ့ဒီပရိတွေကပစ္စယုတ်ပံဖြစ်ရတယ်ဆိုရပါစို့ဝိရိယကပစ္စည်းဖြစ်လို့ရှိရင်ဉာဏ်နဲ့စန္ဒာစိတ်တဝိမန္တတွေကပစ္စယုတ်ပံစိတ်တရားကပစ္စည်းတရားဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်စန္ဒာဝိရိယဝိမန္တကပစ္စယုတ်ပ
Tomaga, Dwee Zorigo, Dwee Zorima, Dwee Zibere, Dwee Zorima, Wimana Dibri Mayanemu, Dwee Zorima, Wimana Dibri Mayanena, Uyabido Blubiole, Doma, Erodie Zorima Jaro, Barero, Leva, Erodaribrizo, Daribri, Daribrizo Nazen, Nabashi, Eri Daribrizo Nazen about Vidoje, Sewin Zazia Gone, Dwejime, no? Ero di A Dibri Daribri Zong Hazen Nabama Dwee on a D Zo Barajo Yamlo, Ege Zo Pide, Moamudwe, Moamudwe Mabavu, Dingazen at Bam Baudas, eh? Moamudwe Mbau Shidaga Zong Hazen Abashide, Zoabra Mashido, Erong Zong Hazen Abazong Hazen Abare Man, Hazen Nabaz or Daribri Zong Hazen Abaz or Banaba Yonido, Toma Yonide, Bazone Bazone Rome, Ege Hei Zoye, Ahe Zoye, Biobae Baido. Ege Zozra Moamuru Yora, Ai Zozra Dido Bagu Yora, Ege Zozra Bau Yoraro, Moamuru, Ai Zozraga, Hadidoba, Ero Moamuru and Hadidoba Zo, Domao Genetic of Nabajamaro, Ero Nazen and Nabajamano, Ering Hazanaba, Ering Hazanaba Yoredemha, Moamuru Yore Drejam, Moamuru Madidan, Shende, Sidde, Dabaji Devdule, Wizigeza, Barero, Wizigeza, Wizigeza Dagra Sidi Wamola. Era wizigeza sri dedi wizigeza da ko sei ma ikan shin ne twa jam lo du ko nau bi ya de wizigeza jin ne sri dedi ma ba ro 52 ba era wo bi bi mat tha ba wizigeza ba lo ma nau le lo me lo chin era mo wa mu re ma ba lo ma mi de na era ta ri bri sri dedi yo bri dan ni ka ma ya nai da la lo me ma ya nai ba bi lo ma ya nai lo me ma ne byo ba adibri tat de so da zo ri ma ma adibri tat da be ri ma ma ron so yin
Ero dibiri dada lu exori mama adibiri dada apsira do yamulu zomo houda de yari ma dibiri dada yotong zem shibu ero bridani gama zo sora shila zem mishibu le bridani gama wibaze di bajira mola ero le dobo boda kebiam yo me bisi diya bari da zem sanda wuri ya zeda wima da wuza doa dibiri di yoto mari ba da baba hora no bisi oba ndi ya bari do Taribri zo ngaze naba wizi kenza jendo tredega benyada taribri seri zayo brida nika ma bauno era pongiya zao samyana ngama bara era neba debiro dibri diyao nene biwa mezo yensa daro dibri sana dibri wuriya dibri sei dadi wumanda dibri zo biro tamo usiba ma dibri bana baba le leba eri dibri diya lebe re duye duga diye duga zewa ne tui wa yara tamo dibri ego wa lebedi ero Eri ya dibri di halebe, iko wan lebe di dabame yane na, babe yane le, ero dibri ya dabare dana ne, shida ero dibri anagon liba shimi melu lebe, dabame pjane ne, eri ya dibri di halebe, be mabe pjane ne le, be mabe yane ne le lume, dwi duga di duga, zewone duwa, dwi hei zo di hei zori ma, tuwa wara no, ero dwi zo di zori ma be yane ne, lu sulai chen afshin, ege zo ne, ai zo ga, duwa duwa lulu, luen ware. Tua apa bina? Ramu zoa ngaze ngawasi deh, ngaze ngawari ma bezori ma bayan endre lume. Dwihe zo sesheba, dihe zo donze neliva. Dudara, ala. Dwihe zo apa nubaro? Miela, apa nubaro? Dihe zo apa nubaro? Ada seshe na donze lina bangla do? Ngaze nebe yo, ala. Tua apa bina? Aing ngaze na bari ma dwi zo bina babaro, sese ba di zo ga don ze liba, ero dwi zo di zo ri ma be di bri ya nende, dwi zo di zo ri ma be di bri ya nende, elo so la shi ya bi, ai zo bi de hadi do ba da ba ne, ege zo bi de mo mu dwi, era ma ya nemu, to ma ya nemu, ngaze ngaba de to ma no le do, zo ngaze ne na ba, eri zo ngaze na ba di, a di bri ne de kwa bi de zo bi de do jamu lo, ta di bri zo lo kore, ba ne de kwa bi de. Ada dibri do, dah dibri na yani, wadah diri dah dibri kani lo, ero dah dibri do, izo na tematana kabi si wali, dah dibri kani lo, dilo siar, ero dibri ne dekwa bi de zori pena basi le, ngaze ne na ba, ero lima dana, ramlo diga jo maga, ero duye duga gani na duye duga lo, sulai de, dua jam lo, ahe duge du, ahe zolo, ega he duge du, ege zolo, koyare, moa mudwe, duwe ma, Adibri na abawanda dari adibri mabjana musurago di dwihe duga darale na biare. Tahu eh mani mesu abalu sepuan dale suro. Egehe zode ma daung adibri maya na musudo. Ahe zode ma solusi adibri ya na bo bo biro. Wila wido me. Tuh apa bina? Tanya mulu dua desen si puan na. Ero desen si puan na. Naruku Zewan edu wa zori ma be ya nainde lo awa darana iwa darane sulai de dua jam lo logi ya wiba ge du zodwe lo tada dan dan masi de logi wiba dwe ma hadi ma do logi wiba de ma dibri na dibri do iya adam bawa dadana tana ma pia nain jenggo bia jeng jo si de iwa daraya jo dadi ga jo pana ero logi wiba lo sulai do jang logo ra wiba garo pabi lese Yana ne lo sulu ra miau la sen logo ra wiba de yana ne doa logo ra wiba ga doa zotai da ho ba tai da zotai de sura ama manga logi wiba de ya turu ye a jiu de yare ya doro miya miya ga turu ye a jiang pia de gan de yare ya doro miya miya ga chou doa ra jiavi chou doa ra ba pia le ero a jiang de yane a jiu de yane jare ma ba ga la ma ma chave ne ba sei ma ma chave ne che chen yi go jiu be ne ne Oh, kan deh ya, kalau tuh versi deh. Masih ada nak kan versi deh, pada deh versi deh. Masih ada, sih harus lah sama deh, jalan nenek sih nenek dia yang unen, ah. Eh, kurang ini, wajib yang kurang dia deh, nenek liu alu dia, nyala dah deh, hola. Agak le, kubega le, ii, dengan iya le benar ni lo, iya bila, eh? Ido melulu lah. Eh, nenek li ibi solo je, nenek kuloria dan nenek shop biro barat lo. Sera rapu ke sari dah orang mana? Di di rapu ke dah mah. Eh, nenek li ho ho dan dan jalan dekah hi. Tali piang wo ni lah. Eh, lo ngasih
เออไอ้หลูไรตบบ่าวท่าบาตบบ่าวท่ามันเลยสรเอาไอ้แมกกูตัวสิรนากะตู้เยอะจูบผิดเดผู้เตียโกฉะเช็งนี่โอตัวจูบไปไหนจูบไปไหนเนี่ยด้วยจังมรุตู้มาชื่อเดซอกิซาตัดตุลงาเลเมนเลซอกิซาตัดไหนอ๋อตัวฉะเช็งนี่จูบไปแต่พี่รู้ดีโลกิวิบัติเดียจ้องกันเดียรี่อ่ะนั่นก็นี่ก็กรรมฐานดีเนี่ยจีซูปิดาพี่เดรามุจ้องกันเนี่ยจูวิบัติเดียตลอดเลยกาลามช้าวละส่วนช้าเลยโหกระรูกากันน้องจี อจีมาซงผิดเดกระรูกากันเดกะบดุรีบารกระรูกากันเนี่ยลอกอะไรกระรูกากันมาเปอโหแมกกันนี่จิละแมกกันนี่ปีปีเนี่ยเนี่ยส่วนตัวอุบาเปซาเวรเนี่ยดุริยาบัวมาเปละฮอดมะล่ะพี่รอเดพี่รอกามวาตรากันเนี่ยมาไปจิละดีเลชิบัวมาเลชิบัวมาจูบีเนี่ยเนี่ยปรมาโซสิรนาไปจิละฮอดมะล่ะเฉเฉญีก็รอจูเสดกะนามะชาเวเนี่ยเฉเฉญีก็รออจูบีดาสุโลแมสิรนาไปจิละจันเนสิรนาดะลอดิมะฮอด ดายามุลูโหตูรู้กูโลกิวิบัติกูอจูบีไล่เตอจ้องกันเตยาไดมาโซกิสัตตะตอเลยเวเออตูรู้ก็เฉเฉญีอจูบีดาหมูเดเรยามุลูตูรู้เยดัตตะติอังวยอัตตะติอบิอวะดิโลกิวิบัติกูไม่เป็นหูว่าจ้ะรอโหตะบี้รอโหแมกกูโดรินเนี่ยพี่รอโพอจูจ้ะรอเฉเฉญีจ้าเรมาบ่ามาฉะเบเน อจูจีซูปิวไนนาဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့တော့မက်တရားတွေဒီကိစ္စတတ်တယ်လို့မက်စေတနာတွေဒီဇောကိစ္စတတ်တယ်လို့ဖို့တရားတွေလည်းအကျိုးဖြစ်တဲ့ဖို့တရားတွေကိုလည်းပဲဇောကိစ္စတတ်လောက်အောင်ကိုအကျိုးပေးနိုင်တဲ့အစွမ်းတတ်တွေရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့လောကီဝိဘတ်နဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင်လောကုတ္တရာဝိဘတ်တွေရဲ့ထူးခြားချက်လို့ဒါမှမယ်နော်အဲ့တော့လောကီဝိဘတ်တွေဟာလောကုတ္တရာဝိဘတ်တွေလို့အ
ဇောဂိဇာမတက်တော့ကြောင်မလို့ဘာဖြစ်လဲအဲအဓိပတိလည်းဘာဖြစ်လဲမဖြစ်ဘူးလို့ဒီလိုမှတ်မယ်နော်အဲ့ဒါလေးမှတ်ထားအဲ့တော့ဘာတွေပဲဖြစ်တယ်လဲဆိုရင်ဒွေဇောနဲ့ဒီဇောဒွေဇောဘယ်နှပါတော့ 52 ပါးလိုက်တော့52ခါကျတော့သဘောပေါက်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါဒီပတိစေတသာယောကဲဆိုခြင်းတမောင်ဆိုဝိရိယဆန္ဒဝိရိယဆန္ဒဝိရိယဝိမန္တဥဇောတော်ဒီပတိတေကိုသုံးပါးလေးပါတို့တွင်တဘာဝသည်ဒါဒီပတိသောငါးဆက်နှစ်ခုဝိသိကိစ္စအကျင့်တော်စေတသိက်ကပညာတံမြုတ်တကန္တာဒါဒီပတိစေတသာယောအားသာဇာတာဒီပတိတတိပိကျေစုပြုပါသည်ပြည်စီပြည်စုပံတရားမှတ်ထားနော်ပြည်စီပြည်စုပံပဲကဘာတွေပဲလို့မေး အဓိပတိတရားကိုသုံးပါးလေးပါးတို့တွင်တပါးပါမှတ်မိတယ်နော်အဓိပတိတရားကိုသုံးပါးလေးပါးတွင်တပါးပါပြည့်စုံပါတရားကတော့ဒါအဓိပတိဆိုငါးဆက်နှစ်စေတသိက်50တည်းဒါအဓိပတိစေတသာယောအဲ့ဒါကိုခွဲရမ်းကြခွဲလိုက်တဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကပါဠိတော်မှာဘယ်နှချမ်းခွဲဟောတော့ခုနှစ်ချမ်းဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါလေးအဲ့တော့အဓိပတိအဓိပတိအဓိပတိယကတသရှိတာတော်ရတဲ့အဓိပတိယဘယ်လောက်တော့အဲ့တော့အဓိပတိတသကအာ
gu bia gu gu bia agu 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 bia agu agu bia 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 me me bine a shi ta zo gu zo gu de lo gu de la da Kudalau biagadada, kudalau kudalau biagadada, aku dalau da, aku dalau biagadada, aku dalau biagadada. Jauh biagadada. Ada mana lagi no? Ada damaiyo, abang abang dah dadi dua ye, sesesu legeru pih, mabiu biu angsuan sang dadi ayong si dibri ko. Siapa orang? Oh, dibri biasa ikan apa siapa? Piara rau siapa rau piara? Dama ayong teh. Apapun yang ada di tuai itu, ada arah mana diberi ujian bo, ujian ada cakap mana mian, no di sana dia arah mana diberi bo, diberi lah diberi. Ada dama ayun teh asal dari buah mobil, melon naik aw, no lemon lochen lah aw,
ตะทีเดทีตะทีเดทีပြီးတော့ဘာတဲ့တော့ဆိုရင်လို့ရှင်တတွေ့တဲ့တွေ့ခြင်းလောက်အောင်ကိုကောင်းမြတ်တဲ့တာမအာယုံထက်ထုခဲ့တဲ့တတ္တိရှိတဲ့အာယုံမျိုးအာရမဏဒီပတိပေါ့နော်အဲ့တော့တပည့်တော်တို့ဒီခုနကစန္ဒဝိရိယစိတ်တဝိမန္တကြတော့ဟိုသူကကြတော့ဒီပတိယဒါဇရာဒီပတိယအဲ့ဒါဇရာဒီပတိတွေကိုဖျားပါဠိတော်မှာဘယ်လိုဟောတော့စန္ဒဝတ်တော့ကိဏမဂမ်ကိဏမဂမ်နာဒိသတိ ကိဏမဂမ္မနာသိစတိဟောရမလားစန္ဒဝတ်တော်စန္ဒရှိတော့ဘယ်ဆန္ဒတော့တာဒီပတိဆိုငါးဆယ်နှစ်ခုနှစ်ရှိတော့စန္ဒတော့အဲ့တော့တဏ္ဍတာဒီပတိဆိုငါးဆယ်နှစ်ခုနှစ်ရှိတော့စန္ဒရှိတော့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီကိဏမဂမ္မအဘေသို့တော်လုပ်ငန်းဆောင်တာကိစ္စဒီနာသိစတိမပြီးစီးပဲရှိပါအနေဝိရိယဝတ္တောနာမကိဏမဂမ္မနာသိစတိအဲ့တော့စန္ဒထက်တန်တဲ့လူတွေရမယ်စန္ဒရှိရင်ဖြစ်ဖို့ဖြစ်ရမယ်
jire wuriya jire wimanda a ono tiga be na ten dong in vien vien me hola e jeno o de chua dong ne no de chua sana bien tan ne sana ma bien tan wula so yin bien tan ne de biro lo de ni sawa cha de a sawa ta me nyaw nya cha lo mon phi bu bama vidanan de la ya ma le be patan sawa cha de lu ma shu la so yin be sa de nai dai patan sawa ma cha wula so yin shi da be hola sa de nai cha de ko ko a phet de lo twa cha lo chin ว่ากันเอาเจ้าหน่อยอย่าสาจาพูดอย่างนั้นโหลชะเนี่ยไม่ดีหรอกหรอตู้ลอกก็ดอบาเร่ดอซินฮะ เอออาจารย์เนี่ยรู้เลยสิบบวนซาเนี่ยอยู่ซาตัดบ่เลยเออแล้วสันดาชื่อแม้สันดาชื่อเนี่ยไม่มีหรอกวิริยะสิทธาวิมานตาดาริยะทัตตันนี่มาเนาะดิบิริเตียเลบาเตียเออดีมาจี้ไล่ลุษิญวิปากเกตุเนี่ยวิปัตติมาดิบิริไม่ผิดตาโหจี้จริงอาภิญไอ้นี่แหละเฉยมาดิบิริผิดล่ะลงเออเนี่ยเปล่าปริตันนี่ก็ล่ะดิบิริผิดล่ะไม่ผิดวู่อะ อดิบดีตมาเว้ยไอ้ดาเว้ยไอ้ดาเน่เด้อหรอล่ะสักริยะนุโยคะเว้ยอนุโนจะจาเมยดาผิดเน่เออไอ้นี่ล่ะเออซ้าไอ้กระเดยตัวอายุนตะคู่เปลี่ยนไอ้แหละอายุนตะคู่ปิ้วไปแล้วไอ้เด้เปลี่ยนดาล่ะล้วนเช่นไอ้ตู้ยินไม่ไอ้ขันปิ้วเนจาอายุบ่ผิดแหละเสร็จแล้วปิ้วบ่ผิดแหละอายุปิ้วเด้หรอล่ะเออดิบดีตธรรมดาเว้ยธรรมดาเว้ยสุดาเว้ยสิทธิ์แท้มาธรรมดาจานะบ่มาแท้ล่ะตะคู่คู่บ่เลยตะชั่วก็เลยโหธรรมดาเว้
เออมะก้องเนี่ยดีบรีได้ရှိတယ်ဝိမာနာဒီบรีဒါမရှိတာအဲ့ဒါစန္ဒဝိရိယစိတ်ဒါဓမ္မဒါလုတ်ချင်တာဒီနေရာမှာဆိုရင်သိဝိရိယအာကောင်းတယ်ဒီနေရာမှာဆိုရင်သိစိတ်ပါတာအဲ့ဒါမကောင်းတဲ့ဘက်မှာဆိုရင်တော့လေးပါလုံးအပြည့်စုံရမယ်သဘောပေါက်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့လိုဒီบรีရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့နေတဲ့သူတွေမှလည်းဒီบรีမဖြစ်ဘူးအမြဲတမ်းနိုးနိုးကြကြဖြစ်နေမှာအဲ့တော့ဒီบรีရဲ့အစွမ
Haram nubane di abi di dora di nya warana lemnya bira. Ada ke iya? Ada tera mima lema. Thank you.
Arunadhipati. ရာရအာရမဏဒီပတိအာရမနုပနေတယပစ္စည်းသောရတညာဝါရနာအလေးမြတ်ပြုတ်တ်သောလောဟမှုစေ၈ခုမာဟုဒုစေ၈ခုမာဂရိယညာနာတံမျိုးစေ၄ခုလောကုရာစေ၈ခုအပ်တ်သောဒါပစ္စည်းတရားနော်အတ်တ်သောအထိရပါတယ်တော့ အကျိုးပြည့်စုံပါအကျိုးပြည့်စုံပါနော်ပြီးတော့ကြမှာပါအတ္တတော်ရဲ့နောက်ကပါတယ်တော့အလေးမြတ်ပြုအပ်သောအိဋ္ဌပြည့်သောနိဗ္ဗာန်ရောအထာရတအိဋ္ဌနော်ပါတယ်တော့အိဋ္ဌပြည့်သောနိဗ္ဗာန်ရောအထာရတတဲ့သိကောင်းတဲ့အာယုံနိဗ္ဗာန်ရောအထာရတအနှစ်ထင်ရလားဟမ်နိဗ္ဗာန်ရောအထာရတပါတယ်တော့ရုပ်ပိုင်းထဲမှာပါတယ်နော် တပြီတော့တခါတခါပြန်မေးတယ်ဆိုတာလဲဆိုရင်လို့ပါအဲ့တော့ဆိုရင်လဲဆိုတာလဲပဲအနက်မထင်ပါဆိုလို့အဲ့တော့ဒေါသမှုတွေမောဟမှုတွေဒေါသတောင်ကာယဝိညာဉ်ကျင်သောစိတ်၈၀နဲ့၄ခုဒေါသဣတမိတ္တရာကောဇာဝိသေကိတာကျင်သောစိတ်၄၀ခုနှစ်ခုနိဗ္ဗာန်ကဲကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ပစ္စည်းတရားဘာတွေလဲယုတ်နိဗ္ဗာန်ယုတ်၈၄စိတ်၈၄ဘာတွေမှာဘာလဲ ဒေါသမှုတွေမောဟမှုတွေဒေါသတောင်ကာယဝိညာဉ်အဲ့တော့ဒေါသထွက်တဲ့လူကိုဘယ်သူမှအလေးအေးဆိုင်မှာမဟုတ်ဘူးအလေးကလူးပြုတ်ပြီးတော့လုံနေမှာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့တွေ့ဝေငေးငိုင်ပြီးတော့ထုံထုံထိုင်းထိုင်းဟိုသမားတွေကိုလည်းပဲမောဟအာကြီးနေတဲ့သူတွေကိုလည်းဘယ်သူမှတလေးတစားလုံမှာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့ဒုက္ခသားကိုကာယဝိညာဉ်ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မှာနာကျင်တဲ့ဟာတွေကိုလည်းဘယ
Ero roda dwa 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 gule beba du ma ero dili riza mishi bu daya mulo. Tania biologi nda du be ane ne biome solosi ngu be ane ne le da gudan nama biora no gudan nama roda murueshi dulu dudan nama le roda murueshi le gudan nama moa murueshi dulu dudan nama le moa murueshi le ero gugu gu roda dwa dale gu jai le melo ma chene be du ma ma jai bu gugu moa pjeni da wule gugu gu le mbian jai le melo ma chene be du ma jai da jai ma mo hu doga dawa gaya wenye wule jai da chila so mishi bu. ตะเนียนเปียวโลษิยดอกาตอกายะวิญญ์ใจ๋เลยโซโลษิยตุญญะละเนิษัตดาโหตบอจมาบ่อะกูอะกูกูตุญญะละเนิษัตดาบดุวะตบอจมาเลยนะบดุวะตบอมาจ๋อหอล่ะดาตุบะอะนิเนจิเมซวยตุบะอะนิเนดอดาถั่วดาမျိုးโหลบดุวะมาจ๋อตุบะอะนิเนทรงๆดันๆมัวอาจีบิ๊นดูอะนิเนดูမျိုးบดุวะมาจ๋อปี้รอตุรวาโกโหสาดาน่อดาเปี่ยวน่ะตุรวาโกเนเนมาผิ่ๆเอ้อโกเนซินเยนตัวอ๋อคานาโกซินเยนตัวอ๋อเอ้อตุราไส้ดาเอ้อตีดาไข่ดา ထိုးရနဲ့တာဒါဒုက္ခသောကာယဝိညာဉ်နဲ့ပဲမဟုတ်လားအဲ့ဒါတွေဘယ်သူမှမကြိုက်ဘူးဟုတ်တယ်မလားဒါကြောင့်မလို့မကြိုက်တဲ့လုပ်ငန်းတွေကဘာတွေတော့ဆိုရင်လူတကာကြိုက်အောင်လူတကာစိတ်ဝင်စားအောင်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေတော့ဒေါသမထွက်နဲ့ထုံထုံတိုင်းတိုင်းမနေနဲ့เนาะပြီးတော့သူများကိုအဲ့တော့ကိုစင်းရဖြစ်အောင်မလုံးနဲ့အဲ့ဒီဟာတွေကရှစ်ဆယ်နဲ့ကိုပါးတဲ့ကငါးပါးနှုတ်လိုက်တဲ့
ဒီနေ့ဘာရဲ့မာဂရိယာတဲ့ကညာနာသံမျိုးစေ၄ပါးရဲ့ပြီးတော့လောကုတ္တရာစေ၈ပါးရဲ့ပေါင်းလိုက်လို့ကြမှာမဖြစ်မလဲဆိုလို့ရှင်20နဲ့၈ပါးဖြစ်မယ်ဘောဝရမလားရှင်းနေရှင်းနဲ့ပေါင်းရှင်းနေရှင်းနဲ့လီ16 16နဲ့၄နဲ့ပေါင်း20 20နဲ့ရှင်းနော်အဲ့ဒီ20နဲ့ရှင်းနော်အဲ့ဒီ20ရှင်း20ရဲ့မာညာနာဝိပယုပနဘာဒုဟိပနဘာပါမလဲလို့မင်း
luang muzi shi bae dia liwa ya ma mola pana baro sana bano sana bado na ma lara sa mo dugu ane le dia ne dai be yu ma kai ma molo shi ma wu jiu kwe da ero luang muzi shi bae ma kudo nyana wu biu zi liwa ya bong lai do ho sana ba ai sana ba di bare ro soe dia lu ma me dia ga bare ro soe dia liwa do shi dia shi bane zoro sa chau ba tuwa bau no ero dihe ga duihe ga sana ba duihe ga ไอ้ดีเฮกะสัจฉอบาดิโลมัดมั้ยเนาะอะไรอย่างมรุดีโลชื่อแท้นอกรูปว่าตินชาตัตตะโหชิมะรูปว่าติติถามั้ยปิสิยาตัตติยะรอมัดถาบาเรรออารมณะยะดิบริยะอุบาเนตยะยะถ้าอารมณะอารมณะดิบริยะยะกอดะคํามากระไรบะผิดละมั้ยเนาะกระไรบะ 3 ကိုကိုကုမြာအာကူအာကူဖြာဖြာဖြာကူဖြာကူတူအာကူဗရာ 3 Kubra dong jia bare ro, kugu kuagu kubia, aku bra de ceka, aku agu bia dong jia ka, bia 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 gu bia gu dura bane jado, eri ten cha dong jia, eri ten cha dada ne, hube dada ne, madu re ceka di niama bane cedu ya, bane cedu ya ro, bare ro, kuagu bia gu bia gu, tua bare no, ke di niama belu sum lezen, soji di niama jaro dua kongzi bare no, di e di beri ma kongzi dade belu dade. Kau tidak deh, pada dong. So aramana diberi dan apa yang baru ya, no? Taka bah bahwe baru, tepet teh baru ya, dia bahwe baru. In hubeh ga tepet teh baru ya, bahai lo. Mana sih miaru aram biawa deh, no? Ma biawa deh mana? Ma biawa deh di ma yai bi ma sih ma. Miaru miao miao miala, kuku. Neo salon na jin na sanga kugu hore no piro kubia taiji amale kukubia piro bara agu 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 bia aku pia tua jida tua pia pia dan sauna mala pia pia neo mialo ne show ne masalo kajiza Kadang kadang sih, no. Kuku bala mula, kubia bala, parele sih mah bala, hormat mula. Kuku bia bala, eh mah bau, mah bau, mah bala kau nih, belalau lah. Ke agu agu bala, parele mah bala, agu bia, bau mula, agu agu bia le bala, mah bau. Tabe kue kue lang aja kue bila tabe tuba di kau mabau ero di ama bare kaja ro nepelong bare hau jaro aramana di bidi dahaza da di bidi aramana di bidi dudueso soji aramana kuku bare mala soja aramana di bidi dahaza da di bidi soba aramana di bidi dahaza da di bidi aramana di bidi dudue jaro dahaza da di bidi bare mau dong gongzi dala deno kuku aramana di bidi dahaza da di bidi da gongzi Tuh dua jaro, aramana diberi tuh dua jaro, tahazada diberi kubia jaro bala, eh kubia di mana apa bala le, di mana bala, ma bala di mana mebel udah le, horo mana, eh tuh tuh di Amerika apa ya, tahazada diberi madale ya dia asyik ni apa le, aramana diberi madale ya, apa sih jaro mana, eh kubia apa bala no, apa bala kajaro gangsi belum dem le,
Aramanadi beri dahzadadi beri bila duda udi tengah aramanadi beri duda wo dahzadadi beri mana no kuku biaya ro tepe de barang mana pepe de barang dahzadadi beri biaya barang ro jamlo gongsi dah jalan mulu dah me duda dudu ya nama di dana ni dahzadadi beri dua bola belum semula dahzadadi beri agu agu jalan apa lama bau la eh jalan gongsi belum dah mana aramanadi beri dahzadadi beri duda udi tengah aramanadi beri duda gua Tazada dibri nakazu reno biro biro agu biar jaro depe ziba baramola pelu besu mene tazada dibri dudole tazada dibri decheteno ero biam biaro benajiro napelo baramola so aramana dibri tazada dibri aramana dibri tazada dibri dwawo ino biro noro kuwa jaro dia daga tazada dibri dwe seda tiba jaro lebe di gauni jaro depe ziba baramola depe ziba baro duru be pelu besu mene Aramanadi beri itu le, aramanadi beri itu le. Ada sih miaru, saya juga lebih biru biru dah. Pali roli mana? Bayi roh biara biara biru mana? Di mana? Di mana kuku nace bar mana? Nace bar mana? Aramanadi beri dasar di beri itu lo, kau seni telai orang, no? Biro jama aramana dibiri dua di dalam utara tak dua dua mana aramana dibiri biro baru no dahazara dibiri, ada ku angku jaro berdua baru aramana dibiri mana, ayam aramana dibiri di dalam dua no, ku biang jaro adi atau dari atau ku baru mana, ada gongsi bulu dale aramana dibiri dahazara dibiri biro aramana dibiri dua di dalam biro dahazara dibiri dale di dalam ku biang jaro berdua sih lo dahazara dibiri tercerah dua no, biro agu jaro nace sih mana. Belum dah mana? Aramana dibiri dahzara dibiri. Hore no, biro aramana dibiri dogo, aramana dibiri dogo kongsi nde. Biro dahzara dibiri dogo, dahzara dibiri dogo kongsi nde no. Agu biaya jor berneche bersih dem. Dece teh dahzara dibiri. Agu biaya le, dahzara dibiri dece bersih de. Biro biaya biaya jor berneche jiro. Neche, barero. Aramana dibiri dahzara dibiri. Biro aramana dibiri dogo kongsi dece. Dahzara dibiri dogo kongsi dece. Biro no, biaya agu arab berubah jiro. Aramana dibiri no. Piagu jarak barero, aramana dibiri. Tiada biru sahaja kan? Mana biru sahaja na bahatul lah lepas. Mana hajar balik rosih dia tengok aramana dibiri dahzara dibiri ko, lomi ro biru. Tiada biru sahaja jarak, ngajen ho, ho dibiru ro siapa siapa dia cahyo cahzine. Siapa siapa dia belu cahat lah lepas. Aram dahzara dibiri ko yang cahre, dahzara dibiri ko kau teh. Biru aramana dibiri balik ro cahre, aramana dibiri balik ro kau teh. Biru jama aramana dibiri ko dahzara dibiri ko terkha biang kau bawang biru terkha kau teh, no? Erat siapa siapa dia ni ni ko. Tiang lu esem jaru ko, eri masa yon ekwe birade, erau di jalu, erau aramana dibiri, biji biji oban dua bawa bina, biro ten jaja dilihat dua bawa bina, erau ten jaja kapalau si alon sen, ten jaja ka, tada tada di sini mohon no, eri tada tada naku bawa lu esem, madu madu dari bawa bawa mesen, berade no, eri madu dari uat habi do, madu dari uat teh bawa mesen, dibiri ya, dada lu si bawa, berade berade no, erau kone ramon lah. Ero dahazara dibiri dengan jadah ada ya bahate mana? Ku agu teh me, biagu biagu. Ero kene dia dong teh ero belau je mana? Ero se dibiri ya, jadah. Ero lima dah dibiri ya jadah. Dibiri ya jadah apa dia soen? Soja? Ku gu ku agu gu biagu gu biagu agu agu biagu agu biagu biagu biagu. Ero jila cang culun ya, ero se cang si me. So law mudi doa demu moha. Doa jembe guna sajaku logi zune. Seru zaidan yonai bangu. Jinio demu alebiu. Kudo gama saya dali. Loga gozo kudo darra lole miai. Siapa demu udam bayoli. Logo nawan dadagangu cingan sueme. Logo zeli awmi nebu ale mudi bonuzi no mogoni datu. Siapa saja malu, siapa saja malu, bukan sahaja pengin zau ya. Sama na nasa kena ma adi ziarah gue, si de, eri adi ziarah gue guru. Siapa ro naude like suwe me, naude cawe me. Tapi ro bo mang ah dah si de. Pisi pisi orang guna biar apa lah. Pengin zau sama na nasa kena mana, sama na nasa koma pisi dia barero. Eita biar do, neipan ayo adara dah. Kau mana, aram na dibiri ya barero. Kau mana lemlo cilaon, kau mana horo mana, apa kau mana? Kalau bapa beri ya rubah yang gua, mienya kahjar lo, debi lo rupa ya lo, minggu dahi, orang mensi deh ni baru lo soen, soanya deh mensi deh ni so biro, allo deh longan ni, piari je deh longan ni, pemain pemain, kalau mui la orang baru lo, cium mui mui melon, le mui mui melon, orang, agu la baru lo,
Opo ro le mi malau lau la se. Pe mi na ka ma ro di mi malau ma ji wang la se. Anyo do na ma re pe ho ma le ka mui mui lau na ra. Hala. Ero ngaje no era do wa wau ta. Ta ba ba du jau le lu me lu se. Pa wa wuri ya ru ba yong a di bri da lu pa yong a di bri da lu ro. Me da ge re na di bri da ba da cho ji ba da na di da. Ho me ngo ma zi zi a ro ina na di yau la ma di u pio wu da si da. Ha me na ga ga ru re na zi ga bi ra me go te ma bi a ba la. โกเทียนปะโลษิญลูฤกงตีทวามาโกเทียนปะยังบาเพล่ะบาสรุลูอะถ้าฉ่อล้นโหลเด้บาเด้อหรอหุ๊ดเด้ไม่ฉ่อล่ะซะหิงโหหน้ามาไม่เปียวเนี่ยงาชินโหลลูมาเพล่ะสนะปรกัลยาณีดองมาตะบี้รุโหนานะเมนดาหอดมะล่ะเออะเราตัวโอซะบาล่ะตัวตัดหายงอดิบรีตัดดาบาเด้อเออะเมียดาญาณีไดยอกไปซะหิงบาเด้อ ญาณีไดเนี่ยมะบ่าวนะเสร็จเลนายนี่มาวะไอ้เดชเชียนลွယ်หลู่ฮอล่ะตูดังโกยะพุทธะฮอล่ะตูดังโกยะพุทธะเนาะบาเลยเนาะอะเกษียดีล่ะเอ๊ะเสี่ยนตาเมียนๆลาบาสุดะดีอตันเนี่ยหน้าเด้มาบาเพล่ะเออเป็ดตินแท้เนี่ยดาม่อล่ะเออเตียมินะเออดีบรีเออรูปายงตัดดายงกานายงกานายงดีบรีตัดดาบาสิบาวุธุสิมาอ่ารัตตายงดีบรีตัดดาเราบอรีตัดดาไม่อยู่ล่ะซะ เปลี่ยนนี้อะดูดาตาก้าวเนี่ยเนาะอดิบริตัดเนี่ยอตาบาตาเลยลงมั้ยหลูหาตั้วมะซาเนี่ยแหละเนาะเออพอระบายพอระบายอดิบริตัดดาบาเลยเนาะเปลี่ยนซะบาบีโดไม่อยู่ล่ะซะแม้ตะนั้นดอลงลิ้นลิ้นกองไม่พอเองบาเลยเนาะงาลิ้นกองลงมั้ยสุดแล้วหาได้อยู่เว้ยหมดล่ะเปลี่ยนซะบาบีอ่ะเนาะยุคกะน่ะปะไม่ตันวุเลยเสียรอเปล่าเลยเปล่าน่ะอธิด้วยอ่ะดาบาเลยตรงส่วนเลยสิจินเสร็จโตละอองโตนคาตั้วเลยหรอมะล่ะแล้วญูทุไล่ทุไล่
ตะบี้รุตามันลูมาเปียวเนี่ยเนาะณัจเจนเนี่ยเนาะตะคาลิกามกงขันซ้ายเนี่ยซ้าบ่ไม่ပြီးတော့เตวาระณัตติไม่อยู่ล่ะซะရှိတယ်ဒီပိရိယတက်လွန်လို့ซ้าဖို့တော့မေ့တာတယ်ဘာလဲတော့အဲတချို့ကတော့တန်ရောက်ခောက်တောင်မကြားလိုက်အောင်เนาะဘာလဲတော့ခင်းနေမှာမျောနေတယ်မကြည့်ဘူးလားဇင်ဘုန်းကြီးအဲ့လိုယူတော့မပြောပါနဲ့ဟုတ်လားအဲ့တော့နိဗ္ဗာန်ရောအထာရတာတဲ့အဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ရောအထာရတာတဲ့မှာပါတ
babisidia, atibrita do barero, ayon chau babisidia, nepano adarada, barero, doda muremo, muredo, gayon, you know, seches de legu, doda da misria goza wizigi, then you know, sede, leza gonagu, neban, daria babisidile, aramana, dibri bisi, take on a harino, drugo ayon buda barero, eh? Loa musejigu magu, do zigu magri, and yanadam jose legu, laura ze shigumala. Eri daga dibis dora de jazi yagua go, a dizi go shimaru bian kweram, bao bian kweram, a dizi kweram, no? Dizi kweram is okay, the didi. Timajaro, a limia buda, a limia bu adosura go, a nigan, a tease a galonia tear, a logo ramajaro egan, ero egan, nigan, aramana dibri malebe, nigan aramana dibri, ero a nigan aramana dibri busy, a nigan aramaniga aramana dibri busy oban, egan aramana dibri busy, egan aramana dibri busy oban, zubro, nachanjira no? Era neban a logo da de jeguha, egan. Janariaro, Negan, Negan, Neganema, Barilo, Alessoro, we did not dare, no? Rodi, we did not dare, Negan Moludare, Darijaro, Egam, Hopjed, Jamal, we did not domu. So, Lo, Lemia, Buda, do, Lo, Musechigua, da, do, Lemia, Buda, do, Eta, Biedo, Nebana, Dara, da, Doda Muremoa, Mure, Dogana, Ogaya, Winnie, Jendo, Logi, the Kunaze, Chaku. Logi ze kona ze chauku no dia shise ne blodo legu di shise lede baba ne nezo ne baba ne doro logu da ze di bane mola shise lede ngaze chau blogwa lede shise lede ngaze chau bana blogwa bana bagwa shise lede le mola shise lede bune ya lele kona ze chau bune da kona ze chau da ya pile mezo ne shise bi yong pia ma blodo le mola blog yo ne doro shiba logu da ze shiba le do bola. Daga Dora de Jaga, Amyaza Mulu, a Golo, then Jumro, Bola, Taro Logi Zebrado, Conesa Chagu, so Dona da Miseria goza, Wizigaza Jendo, Sede Leza Conagu, Lemia Buda do, Magu do Yana Biose Ligua da do, Lemia Buda do, Logi Gudo da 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 da, Lemia Buda do, Magu do Yana Damiose Ligua da do. Lemia bua do, logi udo da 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 da. Aume dong bua bo dong u. Neiban, lemia bua do,
magri anjana damyo zilegu ada do, alimya biwa do, arada merar po neiban, logo razesigu ada do, neiban, era guna ga, guna loa mudi do damu wadu di sambo gozi aku adi zai square ara no. Jangan ada u biang gue yang lorah, biang gue yang lorah madane. Bali do maga, oh dah biasi dia, dah biasi uban dia. Ada gua di dia gue lene change ya. Mana mulu jen Bali do jual jen, biasi uban gue u, gue yang lorah di biro tapi do jual tapi bau me. Jangan lo dalih suwau. So lemnya biuda do, loa muzeje gua ada do, lemnya biuda do, itu biuda ne banayu ada rada. Do da mure moa mure, do ga da gaya wenye jen do, logi ze guna ze jago. Tuhan dari dami dria goza, wujud kita jendo, zirde leda gunagu, lemnya biuda do, magu do nyana webio zilegu ada do, lemnya biuda do, logu do da darada, lemnya biuda do, magu do nyana damio zilegu ada do, lemnya biuda do, logu do da darada, aume dongu abo dongu neiba, lemnya biuda do, magri nyana damio zilegu ada do, lemnya biuda do, rada merbo neiba. Logo razi jigu ada do neiba tazu me, tada muzura udobi, no, jinero, na udi yajane tazu ama, dini ama, magu do nyana dami uzi ligu alebe, adi zai kwe mesolusi, tebi dodo, di buru zai mbogo ya magu do nyana dami uzi liba shire, di buru zai mbogo ya magu do nyana dami uzi liba solusi, logi do dada dada be ya, do bobo no, so di buru zai mbogo i, magu do nyana dami uzi liba ada do. Logi gu do dada rada, logi do dada rada no, piro jara baro, so do da bambo goi, magu do nyana dam yose legu ada do, dua jara baro, so do da badi me do da badi po neiba, tua eri ye, tapi do di buru zin. Di buru zimbu gue, dora bambu gue, magu doanya nada miu zeliwa. Logi gue dora dora dale, teh mesuloji, limia biu deh, teh lu yara no, pare no, era teh lu teh mesu teh lu yara. Tuh demi ada di dong dong mati yogo, si maru gue sih jenabe. So dora bambu gue, magu doanya nada miu zeliwa ada do. Logi gue dora dora da, dora bari me dora bari bo neiban. Daga raga bambu gue. Magu do nyana dam yose legu ada do, logi gu do dada rada, takara kain me takara kain po neiba, anaga mbo goi, magu do nyana dam yose legu ada do, lemia biwa do, logi gu do dada rada, anaga ima naga impo neiba, di ziau di logo yang lota. Ero debiro siaro saute ma bole siaro saute ma debiro di neidia re ale shi siaro re ale yige re neidia bole siaro wiri bata re gare ma bara tu debiano siaro ye bepe de bramara druba birini ma bare a di bibi siyo sa jambo ngu mia bolu go biaindu ma shi ozo bido hadi moha jemba di zo loba mula ata bonya geria dam yo logo shia sa chau bare di sa chau bare yare debiro debe dura chare di sa chau bare bai nyam di hu. Sejauh bayar bayarnya masih ola, ada yang bajil ada kacau. Apa sih ini zonggo debiru terlalu itu tak kuat. Kuna cuma ro kualer mana? Dua ini balero. Di masih lah di kau ni ya bawang lu sih nasi sih mana? Aini nasi sih gua dua kualer seni le, dua kualer sejauh mana? Ela mana mah vale? Elu berdua ada, no? Kita ni yang ada berdua lu sih no, ada berdua lu sih no, aja siaji boleh. Debiru dua dah dah berdua dah, no? Cima lambu asu yajin udo adibri dadi dubien jizu bujien lakana shido sanda wuri yasai da wimanda udo dazra adibri leba doga daha moha jien sei tura bo doga daha moha jien sei kona blado kona sa jagu eitan neipan neipan di udo aramana adibri chauba neyo kona sa chau holo la kona sa chau ma gau le gau bama la kona sa chau ngawa nora ma la shise ne leba bje bama no shise ne leba bje ma Orang mana? Siapa lihat ni mana? Am yang lain le? Kuna kue biasa kan? Wah barai, adik saya kue dah no? Am yang lain tu lo. Ero, ini dah ni bang untuk aram na dibeli biasi, cakap biasi dia dah dia. Ero, sejauh ini mian bulu biar tu mesti ozo video. Sejauh ini mana dulu dia dibeli ya? Ero sejauh ini mesti jelo je. Dibeli dah dia kudo kamu mian view.
เออเจ้าเมียรู้ปรมาอุโซดาตระดิบรีตัวมาဖြစ်တယ်ดาตระดิบรีด้วยดาဖြစ်တယ်တို့ရမို့ดาตระดิบรีအတွက်မျက်စိမရှိအောင်ဒီတန်ပါဠိတော်ကိုထုံးထုတ်ထားတယ်တွေ့တယ်เนาะအဲ့တော့ဒီနေရာမှာအကွဲခေါင်းစည်းလေးနှစ်ချက်နှစ်ချက်ပါတယ်ဆိုလို့ရှင်ဒါဒီနေရာမှာအကွဲရှိတယ်လို့ဒီမှာကျတော့အကွဲပါလားမကဘူးဒီမှာကျတော့ပါတယ်ဒီမှာမပါဘူးဒီမှာမပါဘူးပါတာဘယ်နှချက်တော့မပါ၃ချက်เนาะဒါပါတာ၃ချက်
Erom miu gue ma baraga dong je miu gue baraga. Ini je. Nah biasa je kura wo naito wido roji leja ma che kura no. Kesujino so gudala gudalo damo. Gudala da dama da di beri mize na mize yo. Aramana di beri da zada di beri. Taza da di beri gudala di beri damyo dagana kana na di beri mize na mize yo. Gudalo damo biagada da dama da di beri mize na mize yo. Aramana di beri taza da di beri. Taza da di beri gudala di beri zera damo dana na rubana di beri mize na mize yo. Gudalo damo gudala taza biagada dama da di beri mize na mize yo. Taza da di beri gudala di beri damyo dagana kana na. Sera damo dana nenza rubana di beri mize na mize yo. Agudalo damo agudala da dama da di beri mize na mize yo. Aramana di beri taza da di beri taza da di beri agudala di beri damyo dagana kana na. Di beri mize na mize yo. Agudalo damo biagada da dama da di beri mize na mize yo. Taza da di beri agudala di beri zera damo dana na rubana. Adi beri mize na mize yo. Agudalo damo agudala taza biagada taza dama da. Adi beri mize na mize yo. Taza da di beri agudala di beri damyo dagana gana na zera damo dana nenza rubana. Adi beri mize na mize yo. Abiagado damo abiagada da dama da. Adi beri mize na mize yo. Aramana di beri taza da di beri taza da di beri wibaga abiagada griya abiagada di beri damyo dagana gana na zera damo dana nenza rubana. Adi beri mize na mize yo. Wibaga abiagada no. Era kali, daga miu gue si lo abiaran ega, piro miu gue ahli oswa si de zora di diwiri di aramana diwiri mahobu na zora diwiri zora go di zi jene doja mulu ani gili di tatare. Ero dare go piu lai me zolo ji yu yu su yu dai na zoi de piro tahange su yu dai me so ji le. Gudala di beri damyo dagana kana na gudala di beri seda damo dana na rubana gudala di beri damyo dagana kana na seda damo dana nenza rubana so le. Agudala di beri damyo dagana gana na agudala di beri zera damo dana na rubana agudala di beri damyo dagana gana na zera damo dana nenza rubana wibaga abjagada griya abjagada di beri damyo dagana gana na zera damo dana nenza rubana pouman tahange dai ma mola pama kekera kera mo dai miu kwe shi de do ja mo lo ai lo kwe mya shi ne pi lo aramana di beri di pisi pisi ba ne kwe ang lout tha Pino nau ye de jaro anna di ba jong bai ma anna ka de bi ro aramana di bri ma aramana bisi ma a bi zong ba ga de do ya mo no nei di ya ga ma ye bu da ma de bi ro aramana bisi de ga nei di ya de go computer si pi una si bi ro a di bri ba ni ro ne tai bi ro lo a da de go phi swe bi ro shin mya ro le ai ma sa ya ma di bri lo da ma bi zong de u no la me nga chin ro ho de ya pi ya la de myo da mya de pi ya la de jaro shin mya ro de ju wa jaro ho ko wa yin ne ya ma ma ya ba so pi ya la myo ro bo so ni ma so wa de no a ya mo lo akon lo pho bi da de Era dawi le dali wuro de chakli ro su yuli de chakdo su me kuku a kau kri no tu ya kau kau de nama a shi miya ro kuna biyo kere ta haza da dibri ne aramana dibri ma era li matau ta haza da dibri ma ta dibri zo blau do ngazen ne eri da dibri zo ngazen ne go kama wazana ne abanau na chan kweyam biyo bare no kama wazana abanau na chan kweyam kama wazana de ma ba zo yam le Loba shi loba muzi shi baya me doda muzi na baya me doda muzi na baba re no tuwa di dwi zo di zo mala ho aramana di bri ne doa me yone no aramana di bri ma jaro bawa bawa re doda mu dwi di bari ma bawa no era lima da agua ro bari rom biyo dwi zo di zo zo ro bari ro loba muzo shi ba doda muzo na ba piro ma gu do zo
shema magriya zo shiba manabara. O shi ye ni ye bong da se hola shi di jin shi ni li ba sa jau bara ro na sa jau mola bong lai do golong na sa na jau bana eri na sa jau baga ane gan da za da di wuri bi si bi si oba me pi na ine era di mara no ba biro da zoro duro ga ane era di wuri ma da hu ye biro da gu sa wa da da ro ma di wuri da la sen ma da bu da da ka da da ma da da ka ma ya di wuri gong do sen sa da gong yin do lo ga ero da ma da na ngu la sen ตั่นနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ကျင်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်အကြံစီတွေကငါဘဝဘယ်အချိန်နေဘယ်ဘဝဘယ်အသက်ဘယ်ခါရောက်လို့ကျင်ငါဘဝဘယ်လောက်ထိပြည့်စုံထားမယ်ဆိုတော့စိတ်ရည်မှန်းချက်တွေပြင်းထန်လို့ကျင်လာဒါဒီဗီဒီမတက်ဘူးလားဆိုရင်တက်တယ်အများနဲ့တော့တက်လာဆိုရင်အာတက်ရုတ်တက်စံတက်ရတာပါစိတ်ကမပါပါဘူးဟုတ်လားနော်အဲ့တော့ကြီးတိုင်းမြန်ပြီးကောင်းပါပဲဘယ်လိုပဲပြီးပြီးဘောဟုတ်တယ်မလ
ไม่ลงเช่นโน่เล่าได้ใช่ไหมตามไม่ลงไม่ลงเช่นโน่เล่าได้เลยใช่ไหมอะไรเลยมาถ้าดีบรีมีอะไรมาจับผู้บรรพบุรุษนั่นเส้นเนี่ยชาวบ้านบารีรอมยามโยล้อมุ้ยเสียบ้านดอดามุ้ยเสียบ้านมากุดุเสียบ้านมากรีอาเสียบ้านบ้านนั่นเส้นชาวบ้านดีอันนี้กันอารามนาดีบรีนั่นเส้นชาวบ้านมาละอะไรเนี่ยอันนี้กันอารามนาดีบรีบีซีบีซีอุบานเนาะอะไรเลยมาถ้าอันนี้กันอารามนาดีบรีบีซีบีซีอุบานอารามนาดีบรีรอมยามอันนี้กันด้าตระดีบรีบีซีบีซีอุบานย
ငါးဆယ်နှစ်တည်းနဲ့26နှစ်ပဲနော်ဘာကြံပါလဲစဉ်းစားစဉ်းစားငါးဆယ်နှစ်တည်းနဲ့26နှစ်ရင်လေနှစ်ချောင်းပါပဲကြံပါလားအော်နှစ်ချောင်းရင်နှစ်ချောင်းရင်ပေါင်းလဲဟဲ့အော်ဟောကွက်တီကိုဖြစ်နေပါလားဆိုကျွင်းတော်အပနာဇောနှစ်ချောင်းပါသည်အေကံသဟဇာတာဒီပရိပစ္စည်းပစ္စယုတ်ပံများဖြစ်ကြသည် အဲ့တော့အနေကံသာသရာဒီပရိပစ္စည်းပစ္စယုတ်ပံမနပါအေကံသာသရာဒီပရိပစ္စည်းပစ္စယုတ်ပံအဲကွဲသွားပြီနော်ဒါကြောင့်မလို့ဒီမှာဘုန်းကြီးရဆောက်တယ်မှာမြင်းဆောင်လေးပြထားတယ်အဲ့မြင်းဆောင်ရင်ရှေ့ရဟာတွေဒီအနေကံဗါတယ်တော့အဲ့တော့သူတို့အတွက်ကိုကြတော့သာသရာဒီပရိပစ္စည်းကိုရသောအခါလိုက်ဆိုသာသရာဒီပရိပစ္စည်းကိုရသောအခါမာကုတ္တုဇေ၈ခုဒီမာကုတ္တုဇေ၈ခုအမြဲတမ်းရမလားဆိုရင်ဘယ်ခါမှရမလ
ตะเมียนซาวยาดอกะซะดีมากุโตซิชิบะดีตาตระดีวิริปิสิปิสิบะเนี่ยวนไหนล่ะซะเหมวนไหนมุซอถ้าซอตาตระดีวิริปิสิโกยาดอกะมากุโตเซชิโกดีนอกะหาริจารอเมียนซาวยาดอกะหาริจารอเอกันยาดอบะลุซอมะเลเอกันยาดอตั้วบ่ล่ะดีชิยาหาบะลุซอมะเลตาตระดีวิริปิสิโกยาดอกะนอกะหาบะลุซอมะเลเอกันยาดอเอ้อซอยู้ซอบะเมนะท่อ ဒီဒီပိဒီယိုကိုသုံးပါးလေးပါဒီတရားဟာတွေပဲဆိုတာကိုသဘောပေါက်ပြီနော်အငယ်တွေခဏခဏကောက်လာပြီကုန်တလောကုသလသနိုင်ကုသလောဓမ္မဥဒ္ဒောကတ္တဘောဟိယကတံမြုတ်တက္ကနာတ္တသောအဓိပတိပိစီကိုရသောအခါမာကုသိုလ်စိတ်ရှိကိုဧကံရသောမေကုသိုလ်ကိုကိုမလေးကိုစေတသိက်အထဒိန်သာစေတကနာတကုတကုနိုင်ရှိသောအဓိပတိတွေကိုသုံးပါးလေးပါတို့တွင် ဒဘာဘာဤကောလက်ပတိနော်အဲ့တော့ဒဘာဘာပစ္စည်းတရားယာဤဌာနတော်ကုသလောဓမ္မဥဒ္ဒောကတ္တဘောဟိယကာ တံမြုတ်တက္ကနာတ္တသောဒီပတိပိစီကိုရသောအခါမာကုသိုလ်စေရှိကိုဧကံရသောမေကုသိုလ်ကိုကိုမဲလေးကိုစေရတဲ့အတ္တဒိန်သာစေတက္ကနာတကုတကုနိုင်ရှိသောအဓိပတိတေကိုသုံးပါးလေးပါတို့တွင်တဘာဘာပစ္စည်းတရားယာဤထပ်ဆိုမယ်ကုန်တလောကုသလသနိုင်ကုသလောဓမ္မဥဒ္ဒောကတ္တဘောဟိယကာတံမြုတ်တက္ကနာတ္တသောအဓိပတိပိစီကိုရသောအခါမာကုသိုလ်စေရှိကိုဧကံရသော မေဂဝုဒ္ဒောကိုကိုမလေးကိုစေတသိက်အတ္တဒိန်သာစေတကနာတကုတကုနိုင်ရှိသောအဓိပတိတေကိုသုံးပါးလေးပါတို့တွင်တဘာဘာပစ္စည်းတရားယာယီကုသလသဓမ္မသဥဒ္ဒောတံပရံဘုံဟိယကာနေယောနေကုသလသဓမ္မတံပရံဘုံဟိယတဲ့အခါကျတော့အဓိပတိတေကိုကျင့်မေးရတယ်ဘာကိုကျင့်မေးရလဲအဓိပတိတေကိုကသုံးပါးလေးပါမို့လား
ဒီဘရီဒီယိုကိုကျင်တော့ကျင်လိုက်ပြီမလို့ဒီနေရာမှာအရေးအတွက်မရောက်ဘူးလို့မှန်တော့ဘောလားအဲ့တော့ဒီဘရီတဘာဖြစ်တဲ့အခါမှာကျန်တဲ့ဒီဘရီလေပဲပြီးစုံဘာဖြစ်နေတော့ကြောင့်မလို့အရေးအတွက်တစ်ချက်မှမရောက်ဘူးဒါမဲ့ပြီးစုံဘာကောက်တဲ့ခါကျတော့ဘာလေးထက်ဆိုမလဲဒီဘရီဒီယိုကိုကျင်တော့ဒီဘရီတို့အရာကောက်ကြီးကတော့ဘယ်လိုပဲကောက်တယ်လဲဆိုရင်ဒီဘရီဒီယိုကိုကျင်တော့တမ်းမြုပ်တ
ကိုယ်တလာတာဓမ္မသာဥဒ္ဒောသံဗရံဘုံရာကဒီပရိမိဇိကိုရာသောအခါဒီပရိတေကိုကျင်သောဒါလေးထဲမှာအဲဒီဂျာလေးလက်ထဲတာနော်ခုနကဆိုယောဂဒီပရိမိဇိကိုရာသောအခါမာကုဒိုစေရှိခုလို့ဆိုလိုက်တယ်မဟုတ်လားပစ္စည်းကောက်တော့လေအခုကကျတော့ပစ္စည်းမှန်ကောက်တဲ့ခါကျတော့ဒီပရိမိဇိကိုရာသောအခါမာကုဒိုစေရှိခုဂျာလေးတဲ့ဘာလေးထဲမှာလဲအဲဒီပရိမိဇိကိုရာသောအခါဒီပရိတေကိုကျင်သောပြီးတော့ကြမှာမာကုဒိုစေ
ဟာရှင်မြရှိရှိတဲ့ဟာတခါတည်းကျင့်ထားလိုက်ပါလားဒီဗီဒီယိုကိုကျင်တော့ရှေ့ကနေကြည့်ပြီးတော့ကျင်မယ်ဆိုရင်လည်းကျင်လို့ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဆရာဆရာရဲ့ဆိုရုံမလို့ကြားထဲမှာထည့်ကျင်တယ်သဘောပေါက်တယ်နော်စစ်တကယ်လည်းဆိုရင်ရှေ့ရှေ့ကျင်လိုက်မယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့မရှင်းဘူးလားလို့မယ်ဆရာဟောဆရာတော်မလို့တယ်ဆရာဟောပါတယ်တော့ဆရာမလို့အောင်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီဗ
ဒီပရိပိစေနောက်တော့ဂရိုင်းပိယကာ Tazra dibri debizia dadi da yai dasi siaro ria luja tobala no si siaro ria luja be yago iluja maho fu tobala si siaro zra dibiro rebahan tei ban siaro ria sia siari no si si yango di dong kasu yin si si di yago te yin si yago di si kere pi pi kene ni mawali eri yago di dong beluwe kolose tazra dibri debizia dadi da yai tabaga ni ne wene na ro sete bisi boli tai mero ro pawe pire ne lu melo shi ဟာဒါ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 ဒီပရိပဲအဲ့တော့အဓိပတိဝင်တယ်ကဲသူကတပိတော့ဒီနေရာမှာဒါဒါဒါဒီပရိတပိစီယာတတိတာယာယီဆိုတဲ့နေရာမှာပဋ္ဌာန်းသိပ္ပံဆရာတော့ဘယ်လိုသဘောကျတယ်လဲလို့မြင်ကဲဟေတုကဲဒီဒီစတပိစီတွေကဲအဓိပတိထားလဲဟေတုထားဟေတုဟေတုဘာကြောင့်ဝင်တာတော့ဟမ်ဝိမန္တာဒီပရိကြောင့်ဘာရောက်တာတော့သူလဲဝိမန္တာဒီတစ်ချက်တည်းရတာမဟုတ်လားအဲ့တော့ကြံတဲ့ဟာတွေပဲကဟာဘာကြောင့်ရတော့ဟာ စိတ်ဓာတ်ဒိဗ္ဗိတိကြောင့်နော်အဲစိတ်ဓာတ်ဒိဗ္ဗိတိကြောင့်ရတာတော်ဒိဗ္ဗိတိတပစ္စည်းပဲအိမ်မှာကြောင့်ရတာစိတ်ဓာတ်ဒိဗ္ဗိတိလည်းရနေတယ်နော်ဝိမာန်ဓာတ်ဒိဗ္ဗိတိလည်းမရနိုင်ဘူးလားဟုတ်လို့လားဇီဝိတာစေဝေဒနာတတ္တာတော်ပါပြီစိတ်တန်ကြားလို့စိတ်တန်ကြားခြင်းတာဟုတ်တယ်မလားပညာတော့ဟိုကသူနောက်အောင်ဆုံးပါပဲပညာတရားဘောပဲပဲဘယ်နှပါတော့ရှိရတာလေးပါလေဟုတ်တယ်မလ
ไอ้เนี่ยงาเลวดาชื่อมาล่ะไอ้อย่างตัวน่ะเฉ็ดยะเนาะดิมันน่ะเฉ็ดยะไอ้น่ะเฉ็ดได้มาแล้วเบเนเฉ็ดยะยะอดิบดีบรรณปายะยะตะบาบาเว้มะล่ะอีโกวะละบดีไอ้อีโกวะละบดีกูแลจี้บုံยะเด้ชีๆๆยะรอเลยอ่ะดาอย่างมะรู้อดิบดีมีเซนะอุตวะกระไรบายยะกาตาสระอดิบดีตะบิเสยะตัตติดายะอีไอ้ตาสระอดิบดีตะบิเสยะสานะส่วนเนี่ยสานะตะบาบ่เลยวุริยะส่วนเนี่ยวุริยะตะบาบ่สิทธะส่วนเนี่ยสิทธะตะบาบ่วิมานตะส่วนเน
ตัวเนี่ยเอาไปเลยเนาะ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 เอาไปเลยเ
ဒီဝိဒေတာယာယီကဲငါကျွန်တော်မနေ့ပြန်လဲနားမှာဆိုတော့ဒါလေးတော့တစ်ခေါက်လေးတော့စူစူကြအောင်ဆိုနော်ကဲဆိုမယ်
Kudalo kudala dana, kudalo dhamma udhaka dhabo iyaka, dhamya udhaka nadhato, adibri bisiko yato aga, ma kudo zesheku, ikan yato, meko kudo koku, meleku, serite adadenda, serakanata guru kunashito, adibri deko domali varu renda bava, bisini yayayi, kudala dhamma da udhaka dhambrambo iyaka, Dibri misiko yato aga, dibri diego jendo, magu doze shiku, ikan yato, mego udo gogu, melegu, zirde ada denda, dam yoda ganda, pisio bandi ayayi. Udo agarain bayi yaga, dibri demisi adani da yayi, daniga, dibri edu, dazara inyaminya nedia, ara inaria maga, dam yoda diawigara. Izan bisya dani roruen dasra dibri dani uzuado dani mudeda yai demiannya berbisi. Todo maroruen ya ga berana abin gada dani demiannya berbisi. Eri abiaran ne hozen ne beli, mana dadu bini lah orang mula. Panen beru? Abiaran ne hozen ne beru orang mula. Cana dia bari beru tuh? Yarara berbisi lalu men, libisi mula. Eri hea imari ya jahara re no, piro di ba karaim ba re male be tingi dali be lere ro, tingi da karaim ba re ro, tingi da ba re ro, ko cha nga ko cha nga go go pio ba re ro, ero ko ne go li te le ro be lau pio ba ro, chao te go li te le ro, nga re go li te le ro. Rau kocang ngai dah dua mana? Rau kocang ngai gugu miasi lemon ini kita jauh tu ngai. Jadi udah.